Hello, sopite ho. Tuni khon jong gollui thusim ngainom umtah khat na ngaikhom kit tau hite. Lunglut tah bula kona chaina chan gei ngai din masapen in ikitem uve. Athusim ana ngai pan tau te. Masang lai chun thinglhang kho nomtah khat hi ana umin, khomipite jong lung kitoh tah in ana chengkhom uve. Kum seh le lou len tahtah abol jiuvin akijao khom jiuve. Jingkah le matah tah in akithouvun, lou lam chu amajot ji tauve. Natoh jong ahat thei lheh un, apontho thei lheh jeng uve. Hijeh chun chang le mim jong ahao thei jun, khodanga neh le chah kum seh in aholkha ji pouve. Kum seh le haosapu jabolna le akhosung mi hina jalin chang le mim lou gasoh ho chu haosapu themkhat khat ape jiuvin ahi. Akhosung uva chun gollhang kul kengpu kiti mi khat jong achengin, a inkoten gal le tol jeh a ana thisan gam u ahitah jeh chun achangseh in achenge. Achanga cheng ahi jeh chun mi atamjon Changkhatpu tin jong akou jiuve. Changkhatpu kengpu chun vohpi lentah khat jong avah in, avohcha chu amu deh pet teng jongle a insungin ahung vahlut jeng jeh e. Uicha khat jong avah in, a uicha chu Bungpi tin akou jin, achena tin chengin akipui le jeh e. A uicha jong chu aching lheh in, apupa seisei angai jin, apu chu angai lheh jeng e. Kengpu chu sungnatna anei jeh in amai jouse jong adup thet in ahile, mitvet din ahoimo lheh e. Ahoimona kah a uicha vohcha ho toh anpo aneh khom ji jeh in khosung miten jong akidah thei lheh un, koimachan jong deimel in amu thei poi. Hijeh chun aman jong min athetbolna chu akihet in, gollhang kul ahi jeng tah vangin nungah jong ahel ji pon ahi. Apolche jeh le ahoimo jeh a koiman jong deimit a amu lou jeh chun, ji le cha hin kinei jinte ti jong agel pha pon, alunga kinepna himhim anei kha poi. Akhosung uva haosapu chanu Lhingboi chu gollhang jousen hoi asa thei lheh un, hinkho a chenkhompi din adei thei lheh jeng uve. Hinlah haosapu chu mi lungkhoh tah ahi jeh in koimachan jong achanu chu adei lheh vangun amoh hel ngam pouve. Kum khat alou bolnau lampi a chun pon lei lentah khat akijot pa jin ahile, daitui atam lheh in ache jouse chu akot che deh pa jeng jiuve. Gamgil, gamphatna mun ahi jeh chun thing le go ho jong alen thei jin, asang thei jin ahile, daitui ho jong chu nisan akho pha vah ji poi. Louva che jouse akot pa ji vangun, kidang tah in haosapu chanu chu hul thet in ahung vahlut ji e. Jingkah khat chu aloi le agol hon jong alungdonpi thei lheh un. Hijeh chun keiho la kakot soh jing jiuvin, nang itin hunga hul thet a nung lhun thei ham tin lungkham tah in adong tauve. Chun haosapu chanun jong, iti jong kahung chom poi, nangho nunga kahung jeh a chu kahul himai thei jinte. Nangho daitui pallhah nasa a kahung jeh a kahul khat tou ham kahepoi tin adonbut e. Hitia jingkah seh a hul thetna lou alhun thei jing chu khosung mihon kidang asa thei lheh un, khosung mi kihoulimnan ahung pang tan ahi. Hiche thu chu kengpun jong ana jadoh tan ahile, agu in alungdonpi lheh jenge. Iti mi jouse kotpa teitei jeh a ama hul thetna hung lhung thei ahidem? Ole aleng tho ngap ngap ji khat tou ham? Ajeh khat vang hi um teitei ding ahi. Jingkah kit le vang keiman kaga khol chet mong mong ding ahi tin akigel lha tan ahi. Jingkah in ama jong matah in akithouvin haosapu chanu hung ding chu akot mai in angah tai. Phat chomkhat jouvin haosapu chanu jong lou langa che din ahung kigong doh tai. Chun kengpun jong, Lhingboi, louva nache kit got hitam? Nung kimagot doh tave tin aga houpi e. Chun haosapu chanun jong, henge, nang la tuni louva nahung lou ding hitam tin ahin donbut e. Hichun kengpun jong, ol tah in ana che o, kei jou jep lang teng hung nange, kakijou hih lai e tin ahile, haosapu chanun jong, henge tin adalha paipai tai. Haosapu chanun adalhah lhah in, ama jong kino tah in akigongin, haosapu chanu chu amakhel kigo tan ahi. Kino tah a ahung lhai pet in agolpan, golpa, hoiya nache kigotna chubanga chu kino a lhai tho jeng nahim tin ahin dong e. Chun kengpun jong alhai pumpum in, kakino e, nilhah teng olin kihou kit tate atin, alhai paipai tan ahi. Haosapu chanu chu akiletsah nom lou jeh in, akihetsah nom lou jeh in, lampi chom khat langa konin ana khel tanin, ponlei lah chu iti mong mong ahin ho ji a, kotpa ji lou ham ti ahet nom jeh in, nangboh lah ana kiselin ana velhi tai. Chomlou kah in haosapu chanu jong ahung lhung pai tan, ponlei lah ahin phah phah in, avon jouse chu asut lhan, abeng sunga ahengin, von beijin ahin pal tai. Hichu kengpun jong amu phat in, o, hitia heba abol jiji a, ama hi kotpa ji lou hiding dan ahi atin, haosapu chanu keochai a um chu avet nom lheh e. Haosapu chanun bu a avon ho ana kivon lai tah in ama jong aga chen aja a, ipi jeh a nakotpa ji lou ham ti tunin vang kamudoh tai. Navon jouse nasutna, nabenga nakipoh tho jiji a chu navon ho jong kot ji lou ahi kahetai. Tua hi in lama kache ding, thil umdan jouse jong khomipite koma kaga seidoh gam ding ahitai atin, adai eng tan ahile, haosapu chanu chu ajahcha lheh in, kengpun milah a seidoh ding chu anom hih beh jenge. Hijeh chun kengpu komin, ahipoi he u, lungset tah in neiseidoh hih beh in, min ipi a eigel a, iti eimu diu ham, kei ding jong neigelpi in, kei din jachat aum val e, naseidoh louna din, kakhivui hi nape jing nange, tin aseipeh tai. Hichun kengpu jong phat chomkhat setpi akigelin, haosapu chanu jah in, nakhivui chu kadeimo poi. Hinlah mihon hin mu leu, masanga bon khivui ana nei khalouva, hoitilai a kona ahin nei thei ham? Ole haosapu chanu a aguh khat tou ham tia eihin ginmo diu. Chuteng thil umdan jong hung kiseidoh khabep ding ahibouve, tin adonbut e. Chun haosapu chanun jong akipana din thil dang dang asei kit in, hinlah kengpu chu anom mong mong pon, mi koma seidoh ding kal bou angah lelin amu chu tuntun jinge. Haosapu chanun jong lampi dang himhim anei lou phat in, kengpu komin, chutia kasei jouse nanop lou jongle, nakipana ding thil khat kahe nalai je. Amavang, hiche thu jong hi koimacha koma naseidoh lou hel ding angai je. Naseidoh louna din khatvei naluppi tange, atin ahile, kengpun jong haosapu chanu atahsa umdan jouse ana musoh kei ahitah jeh chun, atha anom lheh in, buhkot chu akhah loijin, haosapu chanu chutoh alumkhom lhon tan ahi. Kengpun jong aseidoh teitei le, boina lentah ato thei ahitah jeh chun, koimacha komin thil umdan chu aseidoh ngam tapoi. Phat le ni jong ahung chalchal in ahile, nungah thengsel banga ana kihe mitin in avet nom a, koima uva ahung pang dem tia ana ngaisang pen nu chu ahung gai tan ahi. Agel phah lou laitah a, achanun nao ahin vop jeng phat in haosapu jong alunghang lheh in achanu komin, koi toh nahi ham? Iti nungah laitah a nao navop jeng thei ham, tin adong tan ahile, achanun aseidoh ngam tapoi. Ajeh chu koiman jong agel phah lou, min akidah pen kengpu toh apan akichensah khah ding chu agel thei pon, pao thei lou bangin aum jeng tai. Apan avel vel a adoh jeng vangin achanu Lhingboi in kamcheng khat in jong adonbut chom poi. Achanun asei lou hel phat in haosapun jong alona jeh ahe tapon, phat khat teng ol in hung kihe thotho nante, imthei thil ahipoi atin, alunghan lheh vangin amo thipsan tan ahi. Alangkhat a khosung mihon haosapu chanun nao avop tai ti thu ahin hetdoh phat un, alungjinpi thei lheh un, koi toh akingai lam jong la akihe kha pon. Iti dan a nao avop jeng thei ahi dem? Ole thilha sanga ho toh jong kingai ngap ngap ahi jeng dem? Louva che le la akotpa ji pon. Tun apasal kihe louvin nao ahin vop kit in, lungdon lungjin aum lheh e tiuvin, khosung miten kihoulim nopnan anei jeng tauve. Hitia gelphah lou hel a nao ahin vop jeng phat in khosunga gollhang ana deicha jousen jong akicha gam tauvin, amel ahoi lheh vangin koimachan jeh a nei din agel thei gam tapouve. Alangkhat a kengpun vang ama cha ahi ding chu ahepai jengin, hinlah mi koma, kei cha ahi ti ding chu asei ngam kit pon, hijeh chun lunggu in apul adouvin, koima hetpeh louvin, lunggenthei tah in hinkho amange. Kum le lha jong akiheijin, lha 9 jouvin, haosapu chanun jong apa kihelouvin chapa hoisel khat ahin neitan ahi. Apan ana kineppi na bangin, achanu komin koi toh naocha chu ahin ham ti adong kit tan ahile, Lhingboi in ase lunggel ana khel deh pon, apan vel ijat adoh vangin aseidoh himhim poi. Kengpu toh damsunga chenkhom sangin mi musit chan ding hijongle changmai tange atin, aseidoh anom mongmong poi. Ijat vehdoh nunga jong aseidoh louhel phat in apan jong alona jeh ahetapon, amo thipsan kit tan ahi. Hinlah achanu chungin alunghimo lheh in, miho gel bangin alou chena muna thilhate khat touvin ahin tohkha ahi jeng dem atin, kengpu toh hitia hinkho amankhom ding lam himhim chu agel phapon, atahsan theipoi. Phat le ni ahung chal jing bangin, naosen jong akhangtou touvin, tola kichem thei ahung hitai. Apa amitmo dehduh vangin, chapangpa chu amel ahoi lheh in, adam thei lheh jenge. Aloi le apoi ho sangin jong alip in, athagum jong ahat lheh e. Alangkhat a kengpun chapangpa chu amu ji teng, ama cha tahtah ahi ti ahet jin angailu lheh in, iti kibol le kachapa hitoh nomin kachengkhom thei dem tin akigelgel jenge. Hinlah Lhingboi in bon seidoh ngam louva ken seidoh leng, haosapun ipi eilo ding ham tia kichatna anei jin, lunggu in apul chu adouvin agentheipi lheh e. Nilhah khat, leitola chapangpa le aloi phabep akichep pet un, apun aven ahile atupa chu aloi le agol dang ho sanga athahat joh chu amun, apa koi hija, hibanga hi thagum anei phat jeng ahidem. Khatvei thempupa kakimupi a, koicha ahi kakholdoh lou le vang aboi tai, phattin eilunggentheisah jinge, atin ama jong ajing nikhon thempupa kimupi din akalsong tan ahi. Thil umdan jouse chu thempupa aseipeh in, apa aholdohpeh din atao tan ahile, thempupan jong hiti hin ahin donbut e, na in lama nakinungle kit teng, nikhat khosunga gollhang jouse chu gamlenga che din sol inlang, ahung vailhun u chu natupa toh naga lamto lhon ding ahi. Ache diu teng ajah uva, hilai muna chu kana ngah diu ahin, thil khat khat nahin kichoi cheh diu, katupa koma, Boipu, hiche hi nadei em tia nahin dohpa cheh diu ahi, tin, tia naseipeh ding ahije. Chuteng natupan, midang jouse koma chu kadeipoi, ahin ti ding ahin, amavang apa tahtah in ahin doh phat le, henge, hichu kadei e tia adonbut jeng ding ahi. Hitichun bol le chun, apa chu koi ahi hin hedoh thei tan ati, tin ahin seipeh tan ahi. Haosapu jong akipah lheh in, tua vang koi ahi kakholdoh thei ding ahitai, atin, thanom tah in in lamin ahung kile kit tai. In alhun phat in aman jong khosunga gollhang ho keu jong hitalouvin, upa thahat lai jouse jong akou khomin, gamleng din asol tai. Ache diu konin, thempupan ahilna bangin, nahung kile diu katupa toh khomola khu kana ngah lhon ding ahin, katupa dia thil khat khat nahin kipoh cheh diu angaiye, tin availhah tan ahi. Gamlenga che pasal ho jong alung u adong thei lheh in, ipi jeh a tuni tah a haosapun gamleng dia eisol jeng u ahidem tin, khat le khat chu akidong touvin, koimachan ipi jeh a asol u ham ti chu ahethem pouve. Nilhah in haosapun jong atupa chu akipuiyin, khomolin gamleng miho chu aga ngahpi tai. Phat chomkhat jouvin gamleng ho jong ahung tauvin, asakap ho jong ahin kipoh uve. Mi abang khat chun sakhi ahin kipoh u chu avetsah un, Boipu, hiche hi nadei em, tin adongpa peh uve. Hinlah chapangpa chun kadeipoi tin adonbut jinge. Sakhi, ahpa, sagol, chule sa dangdang deithei tahtah ho chu avetsah peh un, Hinlah chapangpa chun, "Kadei e," ati mong mong poi. Kengpu chu mi sunghat lou, thalhom ahi jeh chun, aloi le apai ho nung jong apha jou pon, sa jong khatcha ahin kap poi. Chapangpa vetsah ding ahet lou phat in, aman jong adong man in, tui kidu, tui kiga ahin kilo pan, hichu ahin kichoi e. Anukhah pen in ahung pang in, chapangpa le apu kom ahin phah phat in, chapangpa kom in, "Boipu, hiche hi nadei em?" tin, mi sei bang bang in aga sei pah e. Ipi jeh a haosapun hichu abolsah u ham ti jong ahepon, chule chapangpan tui kiga pentah ahin dei ding chu atahsan hih beh jeng e. Hinlah kidang tah in chapangpa chun kipah tah le thanom tah in, "Henge, hichu kadei val e, neipeh o," atin akipana asan val jeh chun achom leu ve. Apa Kengpu ahi ti haosapun ahetdoh phat in kidang asa lheh in, "Iti hitobang thil hi hithei ham?" atin atahsan mo thim jeng e. Hinlah thempupan phatecha ana seipeh sa ahitah jeh chun ahilou ding chu atahsan thei kit pon ahile, achanu chungin alunghanna asang lheh jeng tan ahi. In alhun lhun in, lunghang tah in achanu chu asambu cheng in aman in, pam lang in akaidoh tho jeng e. Chuin ajah a, "Najahcha louva hitia hi hinkho naman ham? Tunia vang thil umdan jouse kahet chet gam ahitai. Kilep thei tapon nate. Hiche chapang jong hi koi bep toh na in ham, tin kana lungdonpin. Kengpu, mi jouse kidah pen pa toh nacha ahi bouve. Koi in eivet nom uva, min ipi mit a eimu diu hitam? Kei vang kajahcha val e. Tunia pat a hiche lai insunga hi na um thei lhon lou ding ahitai," atin, athil keu jouse jong insunga konin aladoh in aledoh peh gam tai. Atupan, "He pu, kanu sukap he o," tia akham kham vangin, haosapun, "He pu jong neiti tahih in, napu jong kahi tapoi, agana gangin nanu toh kipotdoh lhon in, kakidah val lhon e," atin, kot ahonpeh tapoi. Kot abeh lhon a, akaka lhon vangin haosapun kot chu avelin ahong kit tapoi. Chuphat amanin jong khosunga a inkote ho in ho chu lungdon manin ajon lhonin ahile, koimachan jong insungin ana lutsah nom gam tapouve. Jan khat gihna ding cha jong amu jou lhon lou phat in amanin jong thase sasan Kengpu kom chu mitlhi lungpumin amoh jot lhon tai. Amani nucha akingaiset lheh lhon vangin, alangkhat a Kengpu chu lunggu in ana kipah lheh jengin, itih tah le ahung lhung dem tia kana gelgel chu tuni khun ahung lhung tai. Tun vang kalunggel jong achamkim tai. Tunia pat a kaji le kacha toh nomtah a kalen khom ding, kachen khom ding ahitai, atin amoh nuinui jenge. Bel ding dang neilou jeh a Kengpu kom ajot jeng vangin, Lhingboi in vang Kengpu chu avetda lheh in, asen jeh in jong agel thei poi. Kengpu chu ahung nui jongle amoh lunghangin, aganai thim jongle asendoh tho jeng ji e. Janin jong lupna khat a alup khompi nom pon, "Nanamse e, pam langin na uicha toh gakigihdoh in," atin. A inneipa joh chu veranda in a uicha toh agihsah in, achapa le ama chu insungin agih lhon e. Sun le janin hinkho nopna himhim anei thei tapon, ahinkho chu kisihnan adimset jenge. Masanga hinkho nomtah a ana man laiya, min ana ngaisang ji lai phat ho chu angai lheh in, kou kit anom lheh jenge. Tua mi kidah pen khat toh achen khom jeng chu agel le ada valin, hinlo jong um asa thei tapoi. Hinlah achapa khankho ding agel kit ji teng, ahinkho amoh bei jeng ding chu adipdam kit ji e. Kengpu ana luppi chu ahinkho sunga abolkhel len pen danin agelin, akisihnan vantham jol aphaleo jeng tai. Hinlah semphat kit thei ding ana hi talou jeh in, kisihna mitlhi puma akigelset tailou chu abol thei dang ima aum tapoi. Nikhat Kengpu le a uicha jong gamla a agache lhonin ahile, twipi kidang tah khat hi agamudoh lhon e. Hiche likong chu adum jinjen in amun mun chu aval laplap in ahi. Ahetlou kah in a uicha chu achomlut tan ahile, apam lang aphah phah in uicha lentah le uicha thao tah kiso in ahoi lheh jeng tai. Hikeu jong chu hilouvin uicha chu akipah lheh in, dilpam langa chun amei ape in akipa dan vetsahnan akipei vel jenge. Hichu amu phat in Kengpun jong kidang asa lheh in, iti hithei ham, akidang tave atin, akigel gel in ahile, achai chai nan aman jong, kei jong hi chomlut patep leng kahung kikhel maithei ahi atin, amo chop lut jeng tan ahile, dilpam lang aphah phah in, avouso chu ahung kikhel in, akangset in, akhang jong hung kile dan in, anou dihdeh jeng tan ahi. Agel phah lou lai tah a, hitia mihoi tah ahung kiso jeng chu aman jong kidang asan, atha anom lheh jenge. Kipah tah in a uicha chutoh ahung kile kit lhon tan ahile, gal a kona achapan ahin mu mun, kidang asa lheh in, anu chu akouvin, He nu, hung ve temo, kapa le bongpi hilou ham, ahoi mong mong lhon ti, iti ham atin ahile, anun jong ahung ven achapa jah in, hilhon loupi khu, napa khu bang amelsetna, hepa jong tiji tahih in, tua hung pa khu ahoi a hoi, hoiya napa hi diham atin, maljin mi hung khol jin dan a angaito jeh chun, avet nom lheh in, hichepa ji khu kihile o atin, lunggu in ana dei lheh jenge. Achapan vang, kapa ahi mong mong e atin, apang tun tun jenge. Hiti chun amani nucha jong akinil nil lhon in ahile, khat tenin jong in ahin pha lhon tai. Ajinun ana bolset val jiji chun insunga jong alut nom pon, kem chunga thipchet in atouvin ahile, a uicha jong akomin agatouve. Achapan, kapa ahi, ati teitei jeh chun anun jong ahile boi, gachen lang, tingbana khun gakikhai jin, chuteng, hepa, neihung pom lhah u, kakile lhah ding ahitai tin gaseiyin, nahung pom lhah le napa hintin, nadon da le vang kasei banga chu midang hiding ahibouve atin ahile, achapa jong insunga konin ahung lhaidoh in kem koma tingbana chun agakikhai tai. Chun anun ahilna bangin, hepa, neihung pom lhah u, kakile lhah ding ahitai atin ahile, Kengpun jong angaipoi, nanun bon khatvei cha jong kamdam onema eihoupi nomlou atin, adonda kigotan ahi. Chun chapangpan jong avelin, ahin sei kit in akile lha ding bangin aum jeng tan ahile, achapa tahtah ahijeh chun akisuhkhah ding chu anom pon, hijeh chun agadom lha tan ahi. Hiche nia kipat chun kingailu tah le chamdel in ahung chengkhom thei pan tauve. Khosung mihon thil umdan ahin hetthem phat un kidang asa thei lheh un, Kengpu khun ipi aneh a, hitia khu hung mo kikhel jeng thei ham atiuvin, alungdonpi thei lheh uve. Mihon adoh phat leu, Kengpun jong thilsoh umdan chu selguh jou louvin, thil umdan chu thengtah in aseipeh jin ahile, khomipi ten jong kidang asa thei lheh un, dil sunga gachop lut ding chu athanom thei lheh jeng uve. Dil sunga gachop lutna, lim le mel kikhel ding chu athao anom thei lheh in, hijeh chun agahol kit un ahile, hiche dil chu agahol mo tauve. Hitobang thim khat chu ahin mu uvin, hinlah dil sunga chun aval laplap ho jong chu aum gam tapon, achop lut jongleu ima thu aumpon, angai ngai ahi thotho jiuve. Kengpu le uicha chunga thilsoh chu khosung le lhang sunga kithang soh tan ahile, ajapha chanin kidang asauvin, ipi thil ahidem tin alungdonpi thei lheh uve. Alangkhat a Kengpu jong midam thei tah le mihat tah ahung hi phat in, a inchen dan ho jong ahung kikhel jep jep tai. Haosapu chanu Lhingboi in jong aloipa chu adei mong mong jeng ahi phat in, nasatah in pan ahin la pan tan ahile, a insung u chu akikhel cheh cheh in, nopnan ma bang ahin hei pan tai. Nikhat Kengpu le a uichalpa jong gamlah a mehol din agache kit lhon tan ahile, gam kidang tah khat ahin agavah lut kha kit lhon e. Amun le jang ho chu anom thei lheh in, gamnoi ahi vangin lungmon mon amo um jeng e. Kengpun jong alungthim in, kum hiti chanpi kana cheng tan, hilai gamsung a hin khatvei cha jong kagavah lut kha hih beh e. Anop dan dan hi o, kho kibol hen lang, Kicheng den jeng le kanom e, lungmon jong um intin, damtheina jong tamchom inte atin, agam le ago umdan ho chu avet pumin ache jingin ahile, jong hon phabep in khong neocha khat akichoi uva, songpi chunga ana tou u chu ahin mudoh tai. Chuin aman jong a-uicha komin, Bungpi, thipbeh umin, jong ho khun ipi abol uvem, ve hite atin ahile, a-uicha jong thipchen aumin, jong ho umchan chu ave lhilhon tai. Phat chomkhat jouvin jong ho lah a khong choipa chun, kaneh diuvin theiga ajat jat hung umin atin, akhong choi chu achom ging tan ahile, akom avelun lengpi thei donkho, lamkhong chule theiga jat chom chom ahung dimset tan ahi. Chuin jong hon jong theiga ho chu akilah un, oiva set in ane tauve. Aneh mo ho jong chu akichoi un akipah thei lheh uve. Kengpun jong lungdong tah in akhong choi u khu mo khong maimai vang hilou ding ahi. Khong kidang tah, thilbol thei tah ahi bouvin te, atin, akhong choi u chu adeicha lheh jeng tai. Iti kibol le akilahpeh thei dem atin, akigel gel in ahile, jong ho chu kidel hen lang, kilahpeh le phapen inte, atin, aman jong a-uicha chu atilin, jong hon chu adelpi tai. Jongte jong kichatah in ajamun ahile, thingphunga akalnauvin khong chu ahin kilhahsah khah tauve. Chuin aman jong khong chu thanom tah le kipah tah in akilah in, apatepnan, kaumna vela thing le go ho jouse hi in hung kisuh hen lang, hilai mun hi khonom tah hung kisuh mai hen, atin, akhong choi chu khatvei achom tan ahile, apetpet in thing le go um jouse chu in ahung kisuh un, khonom tah ahung kisuh tai. Chuin Kengpu le a-uicha jong in lama ache phei lhonin, thil umdan ho chu aji le achapa aseipeh in, aloi le agol angap sung ho jong aseipeh in, hiche khothah a chun agacheng tauve. Kengpu le achanun agamsunga khothah abol lhonin, akhomipite phabep jong apuidoh lhon tai, ti thu haosapun ajahdoh phat in alunghang lheh jeng tan ahi. Hijeh chun akhosunga upa naolhang ho le gollhang thahat lai jouse chu akou khomin, Kengpu khobolna a nagache diu, kagamsunga kho abol man sana dangka nagathum diu angaije. Ijemtia apeh thei lhon loule akhosung u jong vutvai nahin soh paipai diu ahije, tin thu apetai. Chuin amaho jong akipatdoh un, Kengpute vangkho chu ajon tauve. Alhun phat un, haosapu lunghan thudan le thil umdan ho chu aseipeh un ahile, Kengpun jong, chuti ahile, olmo hih un, keiman jing le kakhomipi phabep hin kipui jing ting, silchar sagi gam man din hung thah nange, chang jong tampi, silchar sagi chu kahin pohsah tha ding ahi, tin ana donbut e. Hichun haosapu misol ho jong chu akile kit un, Kengpu thusei chu haosapu agaseipeh tauvin ahile, atha anom lheh in, alangkhat a Kengpun thil hijatpi apeh jou ding chu aha tahsan theipoi. Hijongle, ipi hile asei phat u kingah maimai hen atin, ajing nikho hung lhung ding kal chu lunggu in angah lel lheh jenge. Ajing nikhon Kengpun jong akhomi phabep ahin kipuijin, silchar sagi jenin chang tampi ahin pouvin ahung thah tauve. Hichu haosapun amu phat in atha anom lheh in, nabol hoi lheh e, mapa phatah kanei dan ahi, atin, japi angsungin akithang-atpi lheh jeng tai. Kipana jalin ankong jong asemin, kipa le thanom tah in anekhom tauve. Kinoptona jong asem lhonin ahung kikhen kit tauve. Kengpute kho chu ani anin akhangtou cheh cheh un ahile, niseh in midang dang jong achoulut bebe jenge. Alangkhat a haosapute kho vang chu alhanem cheh cheh in, mihem acheng jong alhom cheh cheh jenge. Hitia amapa kho akhantou jinga, ama kho achehchao cheh cheh jeng amu phat in, haosapu chu alungthim ahung setan, akho gollhang ho akou khomin, amasa a sanga ajat khat a tam, sil le chang Kengpun ahin peh kit din agaseisah tai. Akho gollhang ho jong akipatdoh un, Haosapu thilthum chu Kengpu komin agasei tauve. Kengpun thil kidang bol theina khong anei jeh chun, nikhat a sel 10 khum ding hijongle, ama din aboina aumpon hijongle, Haosapun achanu jal a ngailutna neokhat beh jong neilouva, kitepna anei lhon nunga hitia thu ahung seisah kit jeh chun alung himon, athilthum jong apenom tapoi. Hiche thu khosung gollhang ho kamchenga kona Haosapun ana jahdoh phat in, alunghang lheh in Kengpute kho chu vutvai sopeh ding tin aseilha tai. Avaikon ding ho chu thing ama pan alah cheh theina diuvin, vohcha athat in, saba anehsah in akitepsah e. Alangkhat a Haosapu chanu Lhingboi in thil umdan ahet phat in akicha lheh in, aloipa komin, nang dinga sel 14 ho bep chu imacha ahipoi. Min neipen atile ipi jeng hih ding ham? Tua hi hung diu ikho jong ahung halvam diu ahitai. Eiho ipi iti diu ham tin, kichatah le lungdong tah in athu asei tai. Chun Kengpun jong adonbut in, henge, nasei bang chun peleng kapeh jou mama ding ahinai. Ahinla kitepna kisem nunga hitobang thu ahung sei kit thei hi kavet vet le, kingailut tona neokhat jong ajaopoi. Phale seleng, kei jong amapa khat kahin, nang jong athisana hung peng achanu tahtah nahin, neokhat jong ngailutna einei lhon lou hi kapohnat jeh a kapeh nom lou ahitai. Tun asei bangin pe jongleng kum thah le atam cheh ahung sei kit ding, pe kit leng hitia chu abanbana asei bebe jeng ding, kichai theilou ding ahibouve. Adammo jeh ham ahilou jongle aboi jeh ham hile vang, ka inkal kichoi leuva jong ama dia pan kalah ngapchat ahinai. Tua eibol dan vang hi kalung alhaipoi. Anop nop hin kibol tante, akhohpoi atin, thil umdan chu aseipeh in, alunggel chu aloinu ahilthem tan ahile, aloinun jong seibe ding dang ahetapon, amoh thipsan tai. Akho sumang dinga mi hung kitol ding ahi ti ahet phat un, khosung mite chu akicha thei lheh tauve. Hijeh chun Kengpu komin ahung un, ipi iti diu hitam, ole eiho jong ina kigot uva, ahung leu ina kapthuh jeng diu hitam, phaten pan la leu hen, ipi eilo thei diu ham tin, lunggel ngaito ho chu ahung sei pan tauve. Chun Kengpun jong adonbut in, abol nom nom u, hung bol tauvin ti, eihon vang amaho chunga meichang khat jong ilha lou hel diu ahi. Hijongle galjona chu eiho chunga um thotho ding ahinai, olmo hih beh un atin, akhomipite chu lungthoina le kichatna neilou hela um cheh din atilkhouvin availhah e. Sunkim don lamin Haosapu misol ho jong ahung lhung tauvin, khotona beiyin nunao chapang hile, pasal hile mi amumu chu akapli un, in jong abanbanin a-in hal lhapeh jeng tauve. Kengpu dinga aloi ngaipen pa le aloinu kisan ahin kaplih jeng phat un, Kengpu jong alaina valin akhong chu aladoh in, kakho sumang dia hung kalsong jouse ading laiyin kisep lhou henlang, thokit theilouvin thi paipai jeng uhen atin, akhong choi chu khatvei abeng tan ahile, apetpet in agalmi ho jouse chu adinna mun uva akisep lhouvin athi gam tauve. Chun aman jong, mei jong thip tahen lang, chule kakhomite athi jouse jong dam le bit in ajalnau muna konin hung thou cheh kit tauhen atin, akhong choi chu khatvei abeng kit in ahile, in kihal lha jouse jong meikong chu athip in, khosunga kikapli jouse jong ahung hingdoh kit gam tauve. Chun Kengpun jong in kihal lha jouse jong abep bep in, athah in hung um kit tahen atin, akhong choi chu athum vei nan abeng kit in ahile, in gemsa jouse jong athah in, amasa a ana um bang bangin ahung um kit gam tai. Athisa jouse avel a ahung hindoh uva, in vutvai kisoh jouse jong athah a ahung um kit phat in khosung mite chu athao anom thei lheh un, Haosapu Kengpu damsot hen lang, alenggam jong khangtou jing tahen tin, o bem bem in asam tauve. Alangkhat a Haosapun jong thilsoh umdan ahin het phat in akicha lheh in, hijeh chun kisihna mitlhi lungpum in kineosah tah in Kengpu komin ngaidam ahung kithum tan ahile, kengpun jong angaidam in, akhomi athi jouse jong asuhhingpi in, dam le bit in akholam uva din alesol kit tai. Hiche ni a kipat chun haosapun jong kengpu chu akicha lheh tan, avel a, achunga thil phalou bol kit ding lung jong agel kit tapoi. Kengpu le inneipi jong chanu le chapa dangdang anei be lhon in, kilungtoh tah le chamdel in acheng khom un, akhosung u jong ani anin akhangtou jing e. Thusim ngainom umtah iga sei u chu hichan chun ahung kichai kit tai. Angainom jousen bol thei thei in bol diuvin, achaina pen in iga kitem kit uve. Lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e, kakipah e.